Ayo. Biarin aja dia Yuk. Ayo, ayo Bang. Ayo Bang, nambah Bang, yang banyak Bang. Ini belum makan Bu Are tuh. Tuh, ambil paha kok. Bang Buha. Dia mah doyan yang paha. Sayap. Teh. Teh ayo bareng loh. Alhamdulillah. Dulu-dulu pada ngumpul semua nih. Mas, udah. So ini sepasang. Bang Didi, nambah Bang Didi. Hah? Nambah. Oh, tenang. Nih, nambah nih. Nambah, nambah, nambah. Mantap, tambah Ayo. rendang. Ayo, ayo. Rapat, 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 rapat. Waduh, HP aku malah hilang. Ya udah. Itu. Ya. Udah sini ya. Ayo, barengan aja. Ini jatah siapa, Bu? Kalau nggak ada yang ngaku mah ambil aja, Pak. Nggak ada. Jatah-jatahan. Nggak ada jatah-jatahan. Lah itu ngapa di pojok sendiri itu? Celana. Baru makan, Bu. Orang di pojok itu makan.